Өстөөх Якутскайга чугаһаан турар. Биһиги соччоотох биир боппуруос турар. Советскай бас өстөөҕө үрүҥ поручик Гордеев хайдах көрсөбүтүй? Өстөөххө Якутскайы сэриитэ суох биэрэбит дуу, биитэр ыстыы уунан биир көрсөбүт дуу? Итиниэхэ дьиҥнээх революционердар быһыытынан биһи сорукпут соччото биир буолуохтаах. Якутская обороналыахха, Гордеев тээтин сэрии уотун көрсүөххэ. Жаркие дни за власть Советов. Большевики Максим Амосов и Платон Аюнский дают решительный отпор меньшевикам, эсерам-капитулянтам. В ролях Максима Амосова и Платона Оюнского заслуженные артисты Якутской республики Михаил Гоголев и Илья Находкин. Эсер тойоттор, этиңер билигин эһиги туохтуугур охсуаҕыт. Меньшевик эсер тойоттор, большевиктар баалларын туххары сиэритин өргөйтүү туруоҕа. Оттон биһиги сиккир тымы барын туххары большевиктар каттыахпыт суоҕа. Большевик этибит, большевиктарбыт, большевиктарынан хаалыахпыт. Оттон эһи суолгут туспа, биир суолбут туспа. Мы с вами присутствуем сейчас на очень интересной репетиции. С одной стороны, мы наблюдаем сосредоточенную работу режиссера с артистами, а с другой э, – поиск рисунка роли, на которую вводится сам режиссер, роли автора. Постановка «Женитьбы» знаменательна и интересна собственной трактовкой. Известно, что вокруг этой пьесы много толков в театральном мире – Якутский театр предложил нам простую убедительную разгадку. Она в беспредельной саркастичности и едкости пьесы. Все уродливо, бесплодно, бестолково в мире, не освященном духовностью. Ол дойдуга хайа омук тылынан кэпсэтэллэр. Илэ чахчы французту. Французу курдук французту. Биологи чөккүр чүрбүт турбуппуттан мен биир тааны нуучча тылын истибэтэ. Адьас биир да. Адьас буҕата биир да тылы. Сен онно баҕатах ботах Килерге ыл нууччалыы этилэр. Братья епте ал диэн. Сараама өйдүөхтэрэ буолар. Оттон французтуу эттин даҕаны онно тута аһара бириэхтэрэ. Дьэ, кырдьык даҕаны. Туора дойдуларга олох интириэһинэй дэбит ээ. Көрөтүн мин элбэҕи билбит көрбүт дьону кытта билсэрбиттэн үөрэбин эбээт. Билиэхпин баҕарабын, кими кытта кэпсэтэн чиэстэммиппин. Мора улууспут Остапка тахсыбыт дьэ Бальтазар Бальтазарович Жевакин диэммин. Бырастыы, мин эмиэ ыытыахпын көҥүллээх. Кими кытта эн мин да сиэн эрэбин ийээ. Экзекутор эбээнэстээх Иван Павлович яичницатым. Ити мин эмиэ ыраах айанныырбын билэр буоламмын, ону-маны сиэн кэлбитим. Сөлүөккэлээх килиэп сиэн кэлбитим. Эн араады сыһыйдыатыҥа яичница диэммин аспаанньым эбэ. Бырастыгын, бырастыгын. Мин кыраҕаҕын тэйиҥэбин, тэйиҥэбин. Мин иһиттэхпинэ хайдах эрэ яичница сиэн кэллим диэххин Туора биллэрии баар этэ. Онон бара сылдьыбыт киһи бу дии санаабытым. Чэ бүгүн күнэ да үчүгэй эбээт. Тула тула барыта күп-күөх. Араспаанньаҥ кимий? Муора улууспатын уостапка тахсыбыт дэттэнааны Баттасар Баттасарыбын Жевакин иккис диэммин. Өссө биир Жевакин бар. Кинини буулдьа тоҥгун уон таарыйбакка иҥиирин быаҕа быабаттаабыт курдук лас гынан ааспыт этэ. Онон кинини кытта бу сэргэ сэргэсэ тулла тобугунан буукка саайыах курдуга. Баара биһиги бу сирдүгэр иэстэһиэмиэй күүтэр. Өскөтүн олоххо хааннаах хардын оҥордоххуна, ол айаҕа эмиэ оннук хардан оҥоруоҕа. Эн иһиккэ дьааты кутаҕын. Оттон кырдьык дьүдьүтэ ол дьааты эн уоскар даҕайар. Орол икки хос харабыллаах утуйар. Мин кини аймаҕабын уонна охсор илиитэбин тэбэр туйаҕабын. Ол мин уордаах санаабын олоххо киллэрэрбин эмиэ уустуурдар. Аатыран кини ыалдьыт дьиҥинэн мин илиибэр быһа кисти тутан үүмүөхтээҕэр кини хоон аан ыалдьаххайтан араҥаччылыахтаах этим. Кырдьыгын эттэххэ, Дуҥкаан балык быһыттан айыыта харата уоҕа, амарах майгылааҕа. Онон кини килбиэннээх дьыаларан аанньал курдук ааспатарахпат тылы этиэхтэрэ. Былыт быыһыттан быыкаа ылбыктарыахтара, онон сонуннаах аан дойдуну арҕаа көтүтүөхтэрэ. Туох төрүнэн бэйэбин батыахпын билбэппин. Былааска талаһыы уйуйбутах күдөрө турар уонна сол тута туйаҕыттан иҥнээт умса хоруйар. Хайа, хайтаҕый? Аһаан бүтэн эрэр. Эн тоҕо остуол ортотуттан туран таҕыстыҥ? Сураста дуо? Кини миигин Хайдах сураспат буолуоҕай? Хаалларыах хара санаабытын Хайтахтаах күдүөлбэ оҥордо кини миэхэ норуот санаатыгар мин үтүмэн турабын, ол үтүө санаанан кырыттааны оло түһүөхпүн баҕарабын. Оччо хайдах буоларый? Эн баҕа санаан. Халбаҥ киһи бэҕэһээ халлааҥҥа тиийэ хайҕаабытын, бүгүн бэйэтэ хампы тэпсэрин курдук тэйэн баҕа санааҥ. Итинник эбит дии. Эн тапталыҥ күүһэ. Баҕа санааҕар барыларыттан бастыҥҥын, оттон уйан хатан биллэр күн үүнэр, оччоҕо эн сыраҥҥын. Куттанан хороону кэҥэтэ-кэҥэтэ, үрдүкү былаас туһунан үлүгүнэр үөтэтэ төһөнүй? Эс хоһоонугар куосканы этэллэринии, өл хабыаххын баҕараҕын эрээри, үрүҥ атахпын сиигирдиэм диэн сэрэнэҕин. Түксү саҥарыма! Киһи кыайарын кыайарга кытараахтык быһаарыныам. Онтон ордук чулуһааччы ол киһи буолбатах. Оччоҕо туох кыыл эмнэнэн, эн миэхэ киччим кистэлэҥҥин этэргэ күһэллибиккиний? Оччолорго эн киһи этиҥ, киһилии туттубутуҥ. Төһөннөн эрдэ, дьылҕа ыҥыра суолугар үктэнэҥ, соччонон эн киһи буолуоҥ. Онно кэмэ да кэлэ илигэ, сирэ-уота да аанньата суоҕа. Оттон тугу баҕарар оҥорорго бэлэм этиҥ. Тоҕоостоох түгэн дьэ тосхойдо. Оттон буола кэннигинэн кэхтэҕин. Мин эмиийбин элэмсэхтээбит буоламмын билэбин. Эмэр оҕону илиигэ көтөҕөр дьоло диэн тугун. Ол эрээри мин эн курдук энчирээбэт тыллары эппитим эбитэ буоллар андаҕайабын. Аһыы сытар айаҕыттан эмиийим тумугун ньылбытардыам этэ. Итиэннэ мин Ийэ, оҕо төбөтүн хампаратарга улуу күүһү булуом этэ. Арай биһиги алҕаһаан кэбиһиэх. Алҕаһаан дэлэ. Бэйэ бодоҕун тардын, эр санааҕын ылын, оччо биһи алҕаһыахпыт суоҕа. Дункан күнү баһайаннаан сылайбыт, хараҕын эрэ таптар харабылларын арыгынан хадаҕалыам, өйдөрүн мэйиилэрин көөнньөрүлэһии курдук көбүөхтэтэ оонньуом. Оччо кинилэр орто да дойдуларын умнан, өлбүт сибиинньэлэр курдук тыыммакка эрэ тыллыы тэбэн сыттахтарына, буруйа суох эрэйдээхтэрэ хайдах дьаһайбат буолуохпут эн биһикки. Туох мэһэйдиирий? Буруйу ууларыгар аҥарайбыт итирик кулуттарга түһэрэрбитин уонна өлөрүү иһин кинилэр үрүҥ тыыннарыгар турарбытын. Аҥаардас уолаттардары төрөтөн миэхэҕэ эр дьоҥ эрэ күн сирдин көрдөрөргө эн айылҕаттан айыллыбыккын.